Maani Maniitsumi Iliap oqaluffiani juullerpalaartumik tusarnaartitsineq 2017 ilagiit sinniisaasa aaqqissugaat maannakkut aallartinnialissavarput. Tusarnaartitsisussat ilagiit tusarnaartussat meerannguanik utoqqarnut tamassi tikilluaritsi. Katersuuppugut Annaassisunnguup Inuuianut juullimut piareersarluta, nuannaarluta qilanaarlutalu. Taamaakkaluartoq aamma ilaqarpugut aliasuuteqartunik, napparsimasunik, kiserliortunik, ilaquttaminnik toqukkut qimagaasimasunik maqaasisaqarlutillu juullisiortussanik. Qanortoq tuppallersarneqarisi. Qanortorlu tamatsinnut juulli eqqissinartuugili ukiorlu nutaassaq ornitarput peqqiffiullunilu iluanaarfiugili. Qujanarlu ukiumut qaangiutilersumut. Guutip sernigilisi. Qujanaq. Tulliullutik atuissapput inuusuinipai. Siulliullugu atussavaat qaammarsagaalluarmat, taalliortoq Jakob Lundip erinniortoq ilisimaneqanngilaq. Tulliullugu atussavaat Juulli Guutimit pisoq, taalliortoq erinniortorlu Tønnes Kreutzmann Anguteeraq. Inuusuinipaat takanna. Tassa ima. Tullinnguullutik atuissapput utoqqaat illuanni sulisut torrukkut atussavaat, qujassutigaara ulloq pilluaqqusaasoq, taalliortoq erinniortorlu Lars Pele Berthelsen, takanna.